Hello, Joy? Hello! Oh, Ken. Kulang mo? Wadya kami dabong. Pero si Pats ko, nino? Eh, kakamusta to ka la, ano? Angan ka la? Oo. Miss you. O ang isang katulad mo ay di na dapat I miss you too. Alam mo bang pag naging tayo, hindi Akin? Uy, nakatan? Tanga ka animal, tan papagasak kad sika animal. Bagel, anggapoy kwarta. Eh, paano to, eh? Tengtengan ta la. Impare, mabaybay kayo, no sinakar yo, alagaren mi kayo. Anta, nakatan kami! Dalan to, mabato! Anggapo, antoy nagami ay? Tutan, karo kay lasing ko, pakasalina yo. Bokit disyo, kasi tila abung da si Joy, kay may nga. Sige, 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 sige. Tama. Akin? Uy, sa gitara? Kundi magitara? Ay, manayaw, ah. Kapag ako'y nababato, pinaglalaroan ko ang birdie ko. Ang cute-cute naman kasi, yeah. Kaya ko siya binili. My birdie is my best friend. Best friend. Gagawin niyo? Siya ko sa ikor ko, eh. Sige. Ay, andi, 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 kan. Sakto yung kakawad. Enjoy, ta, February 14 natin, eh. Ang karaw? Sakto. Magano, magano? Supamin kakaraw sikayo? Shackle, shackle! Sikato, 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 sikato. Magano, tawagan ko magano yung Joy. Yung madlog kasi, mandi-TV, ah. Magano, ah. Nagargi na ba? Nagargi ka? Joy! Kaba mo ra mo, Joy? Nino ba? Para sika, Joy! Para sika, Uncle! Kuratan ka ba, Daddy? Kuratan ka ba, Daddy? Oo, kita si Raraya, ya. Anto man ay kabat sa anak ko? Buni niya! Hello. Hello, Joy? Hello! Oh, Ken. Kulang mo? Wadya kami dabong. Pero si Pats ko, nino? Eh, kakamusta to ka la, ano? Angan ka la? Oo. Miss you. O ang isang katulad mo ay di na dapat I miss you too. Alam mo bang pag naging tayo, hindi Akin? Uy, nakatan? Tanga ka animal, tan papagasak kad sika animal. Bagel, anggapoy kwarta. Eh, paano to, eh? Tengtengan ta la. Impare, mabaybay kayo, no sinakar yo, alagaren mi kayo. Anta, nakatan kami! Dalan to, mabato! Anggapo, antoy nagami ay? Tutan, karo kay lasing ko, pakasalina yo. Bokit disyo, kasi tila abung da si Joy, kay may nga. Sige, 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 sige. Tama. Akin? Uy, sa gitara? Kundi magitara? Ay, manayaw, ah. Kapag ako'y nababato, pinaglalaroan